LA etta PRINZO VERGITA DE ANTONO DE SANCTA EX SUPERIO DEDICIO DEL AUTORO AL LEON VERT PARDONU, INFANOI, CHE MI DEDICIS CITIUM LIBRON AL GRAND PERSONO. MI HAVAS SERIOZAN SENCULPIGON. DIU GRAND PERSONO ESTAS LA PLEI BONA AMICO, CIUN MI HAVAS EN LA MONDO. MI HAVAS ALIAN SENCULPIGON, Diu grand persono capablas cion compreni, ecch por infanaien libroin. Mi havas trian senculpigon. Diu grand persono loggias in Francio, ciae di suferas pro mausato kai mau varmu. Lia besonas consolon. Se cibi tivi senculpigoi ne suficias, mi volonte dedicios ci libron al infano, kiu iam antaue tiu grand persono estis. Ciui grand personoi unue estis infanoi, sed mal multai eo ili memoras pritio. Mi to correctas mi ante al leon vecht, ciam li estis mao granda knabo. Iam, ciam mi estis sesiara, mi vidis pelegan biudon an iu libro pri la pra arbaro, titolita Travi vita i racontoi. Tiu biudo presentis po aon, kiu glutas rabo beston. Jen copio del desegno. En la libro oni diris, la po glutas sian rabajon unu glute sen mace. Sekve ili ne plu povas movigi, kai dormas dum sia sesmonata digestado. Ecte tiam, mi multe meditis pri aventuroi an giangalo, cae per color crayono, mi successis mia vitse fari mian unuan desegnon. Mian desegnon numero unu, jen kieu ci estis. Mi montris mian cef vergon al grand personoi, cae ilin demandis, cium mia desegno timigas ilin. Ili al mi respondis, «Cial ciappelo timigus?» mia de segno ne presentis chapelon, ci presentis po aon, ciu digestadas elephanton. Do mi de segnis la en havon del po ao, por comprenigi grand personoin. Iri ciam besonas clarigoin. Ien cieu aspectis mia de segno numero du. La grand personoi consilis, che mi flanken lassu de segnoin de po au malfermitai au ne kai prefere interessi ju pri geografio, historio, calcul arto, kai grammatico. Kai tiel, em mia sesiara agio, mi resignis grandiosam pentristan carieron. Mi sen curagigis pro la fiasco de mia desegno numero unu kai de mia desegno numero du. Neniam la gran personoi comprenas tutte per si mem, kai alla infanoi estas la cige ciam kai ciam donadi al ili clarigoin. Mi do devi selecti aliam metion, kai lernis piloti aviadiloin. Mi flugis iom cie tra la mondo, kai mi tute consentas, che geografio multe utilis al mi. Missi povis unua vide distingi cinion de Arizono, Io estas se oni voi eraris nocte. Tiel, dum la dauro de mia vivo, mi havis amasoin da kontaktoi kun amasoida serioza i homoi. Mi multe vivis che gran personoi. De tre proxime mi vidadis ilin, kai tio mal multe pli favorigis mian opinion pri ili. Kiam mi renkontis inter ili iun, kiu au mi iom klarvida, Tiam mi provis per mia desegno numero unu, kiun mi ciam conservis. Mi volis si, sì, ciutiu ci vere estas comprenema. Sed ciam oni respondis au mi, ci estas chapelo. Tiam altiu mi parolis nec pri boaoi, nec pri pra arbaroi, nec pri steloi. Mi adaptigis ieties compren povo. Mi pri parolis prigion, col fludon, politikon kai kravatoin, kai la gran persona estis ja contenta koni homon tieu convenan. Do mi vivis sola sen iu ain, kun kiu mi povus verre interparoli, cis de mia motoro sur deserto saharo, kio ocasis antaus esiaroi. Io el la rompigis, kai char estis cum mi nec mechanicisto nec passageroi mi min pretigis por provi tutte sola successigi ma facilan riparon temis por mi pri viv demando mi havis trinkeblan aquon apena o por semaino la uno an vespero mi do endormigis sur la sablo mi u meilo in for de qui ai in logikita loco mia estis multe pli isolita ol Shiprom pulo sur flosso mese de oceano. Sekve vi imagu mian surprison, kiam tagige vecis min curiosa voceto. Mi petas vin, te por mi shafeton. Cion? Te por mi shafeton. Mi saute extaris cio trafita de fulmo. mi insiste frotis miaien oculoin. Mi bone rigardis, kai mi vidis tute exter ordinaran hometon, kiu graf miene rigardadis min. Jen la plei bona portreto mi pliposte successis fari. Sed compreneble mia desegno estas ja multe maupli rava olla modelo. Sed mine culpas, la grand persona i sen curagigis min de pentrista carriero iam ciam mi estis sesiara. Cai, crom fermitae, cai mau fermitae po aoi, minne nion lernis de segni. Do mi rigardis tiun aperajon per oculoi tute rondai pro miro. Ne forgessu, che mi trovigis miu meiloin for de iu aien logigita loco nu mia hometo shainis au mi nec voi erarinta, nec mortanta pro lacetso mausato so ifo au timo. Li nenieo havis aspecton de infano perdita meze del deserto, miu meilo in for de iu aien logicita loco. Ciam mi fine successis paroli, mi diris au li, sed cion vi faras citie. Cai tiam li ripetis, tutte miude quia la ferron tre gravan mi petas vin de segnu por mi chafeton quia mistero tro impressas oni ne curagias malobei et se tio shainis au absurda citie miu meilo in for de iu in logigita loco cai en dangero de morto mitamen eu posigis paper folion cai fontoplumon sed mitiam ec memoris, ge mi lernis precipe geografion, historion, calcul arton, cae grammaticon. Cae, cun iom da mal humoro, mi diris aula hometto, ge mi ne sias te segni. Li respondis au mi, ne gravas te por mi chafeton. Char shafon mi neniam te Mi refaris por li unu eula dusolai desegnoi, quiu in mi capablis fari, diu de la fermita boao. Cai an mi rego mi audis la hometon respondi al mi, ne, ne, mi ne volas elefanton en boao. Boao estas tre dangera, cae elefanto ocupas tro multe da spazzo. Ce mi cio estas dute etta. Mi pezonas chafeton. Desegnu por mi chafeton do mi desegnis. Li attente rigardis cae poste diris, Ne, tiuci estas iam trema o faru alian. Tiam mi desegnis de Mia amico charme ridetis cun indulgo. Vidu mem, citio estas ne shafeto, sed vir shafo, ci havas cornoin. Do mi recomensis desegni. Sed kiel antauai, gi estis rifusita. Tiu ci estas tro mau iuna, mi volas shafeton, kiu longe vivu. Tiam mi sem pacientegis, cae cer mi volis sen procraste comenzi la malmontadon de mia motoro, miscis acis citiun lastante segnon, cae mi jetis tiuin ci vortoin. Ien estas la cesto, la shafetto cium vi volas, trovigas interne sed me tre surprisigis vidant televisagion de mia iuna criticisto ec prili pro gioio. Giuste tia mi volis gin. Ču vi credas, che tius affetto besonos multe da herbo? Cial? Tial, cerce mi cio estas tute ETA. Certe suficios, mi donis au vi tute etan shafeton. Li clinis ian capeton alla desegno. Ne tieu etan. Ha, gi endormigis. Cai tiel mi conatigis cun la etta prinzo. Longa tempo estis au mi necessa por compreni de cieli devenas. La etta prinzo, cium etis au mi multa in demandoin, neniam shinis audil miain. Estas ja vortoi hazarde diritai qui iom post iom mal cofri salmi cion. Tiel, ciam la unuan foion li ecvidis mian aviadilon, mine tessecnos mian aviadilon, char temas pri tessecno tro mau facila por mi, li demandis min, cio estas ci ajo? Tio ne estas ajo, tio flugas, tio estas aviadilo, tio estas mia flugmasino kai mi fieris sigilin che mi flugas tiam li eccris, cris quio dove falis eo la cielo yes mi diris modeste ha dio estas miriga kai la eta princo tre grazie e mi eccoleris, coleris char mi desiras che oni seriose taxumia in mau felicioin posteli audonis die odo vi ancao venas de la cielo? De ciu planedo vi estas? Tui mi equidis flagreton de clarigo pri la mistero de lia ciesto, cae mi demandis, do vi venas de alia planedo, cune? Sed li ne respondis al mi. Li tranquile capscuetis, rigardante mian aviadilon estas verre, che per citio oni ne povas veni de tre mau proxime. Cai li en profondigis en revadon, ciu longe tauris. Poste li eu posigis mian chafeton, cai absorbigis en admiradon de sia tresoretto. Vi imagu, cium multe si voligis min tiu alludo pri aliai planedoi. Mi dopenis por pli informigi pri tio de quia vivenas et tulo mia, quie est astiu via ce mi, quien vi volas forporti mian chafeton? Post por medita silento, li respondis, La cesto quium vi tonis au mi, ege taugas, char dum nocte ci farigios tometo. Compreneble, cai se vi estos affabla, mi donos au vi ancao snurron por auligigin dum tage kai postedon. Diu propono shaine shokis la etan prinson. Gin auligi, kia stranga ideo. Sed se vi ne auligos gin, gi iros cien ain kai perdidios. Kai mia amiketto denove ecridis. Sed kien do vi credas, ke gi iros? Ien ain, recte antauen tiam la eta princo grav mi ene rimarcis. Ne gravas, ce mi estas tiel mal vaste. Cai, eble iom melancolia, li audonis. Recte antauen, oni ne povas iri tremau proximen. Tieo misigis pri dua tre grava afero. La planedo de cieli venis, estas appena o pli granda ol domo. Tio ne povis min multe mirigi. Mi jassis, ke krom la grandai planedo ikie terro, Jupitero, Marso kai Venusso ki ricevis effektivain nomoin, existas centoida aliai, inter keukai estas tieu mao grandai, ke oni tre mau povas virilin per lorno. Ciam astronomo eo trovas unu eo ili, li attribuas algi certam numeron quiaeo nomon. Exemple, li nomas cin Asteroido 325. Mi havas seriosa in motivoin por credi che la planedo de quie eta etaprinco venis, estas la Asteroido Boses 1 du. Tiu Asteroido estis vidita per lorno nur unu foie, a miu naut sent de turca astronomo. Le tiam faris ce iu internazia astronomia congresso grandan demonstration prisia eo trovo, sed pro lia costumo neniu credis lin. Tiai estas la grand personoi. Felice por la reputatio de asteroido Bo 612, iu turca dictatoro de vigis ian popolon sub morto puno vestis in europane. En tre eleganta vesto, la astronomo refaris ian demonstration en 1920, cae ci foie ciui cun li. Se mi racontis au vitiu in detaloin pri asteroido Bo 612, cae confidis gian numeron, estas nur pro la grand personoi. La grand personoi frandas si feroin. Ciam vi parolas al ili pri nova amico, ili neniam demandas vin pri cefai aferoi. Neniam ili diras au vi, kia estas lia vocio, kiui estas lia ishatatai ludoi, chuli collectadas papirioin? Anstataue, kiam da fratoi li havas, kiam li pesas, Cium lia patro gainas? Nur tiam ili credas che ili conas lin. Se vi diras al grand personoi, mi vidis belan domon eo ruggetai bricoi cun geranioi ce la fenestroi cae colomboi sur la tegmento, ili ne successas imagi al si tium domon. Oni devas diri au ili, mi vidis domon por cent mio francoi, tiam ili ec crias, Cie opeleta gi estas? Nu, se vi diros au ili, pruvo che la eta princo existis, estas, che li estis rava cairidis cai desiris chafeton. Se iu desiras chafeton, tio pruvas, che tiu existas. Ili levos moce siaen shutroin, cai nomos vin infano. Sed se vi diros al ili, la planedo de quie li venis estas asteroido bo ses uno du, ili tiam estos convencitai, cae ne plu genos vin per siai demandoi. Tiai ili estas. Ninne mal pardonu tion al ili. La infanoi devas esti tre indulgemai al grand personoi. Sed compreneble, ni, kiui comprenas la vivon, ja faifas pri numeroi mi bedauras che minne comencis tiun ci racconton quasi au fabelon placus au mi diri foie estis etta princo qui logis sur planedo appena o pli granda olli ca itiu princo pezonis amicon por ti ui qui ui comprenas la vivon ti o ci shainus multe pli vera Fakte mine shatas se oni legas mian libron suprage dolorigas min racconti citiuin memorajoin. Iam antao sesiaroi mia amiceto for iris cun sia chafeto. Se nun mi provas priscribilin, mi faras tion pur ne forgesilin. Estas mau gaie forgesi amicon. Neciu homo havas amicon, cai mi povus farigi tia, kiel grand personoi, kiwi ne interesijas plu pri io krom ciferoi. Do ancao protio mi acetis scatolon da farboi cae arron da crayonoi. Char min neniam provis desegni ion alian krom fermita cae mau fermita po aoi, ciam mi estis sesiara, estas mau facile, en mia nuna agio, recomenzi desegni mi compreneble provos fari la portreto in quo eble plei fidelai sed mi ne estas tute certa ĉu successos. sukcesos unu desegno taugas kaj alia ne similas plu mi ankaŭ eraras iom pri lia staturo tie la eta princo estas tro granda ali loke li estas tro malgranda mi ankaŭ hesitas pri la coloro de lia vesteto mi do desegnas cun necertezzo tiel cae tiel ci pli mau pli bone. Eble mi eraros pri iui pli gravai detaloi, sed tion vi pardonu al mi. Mia amiceto neniam donis clarigoin. Eble li credis min sama cieu sin, sed mi pedaurinde ne capablas vidi shafoin tra Eble mi estas iom cieu la grand personoi. Versaene mi maliunigis. Ciu tage mi exis ion pri lia planedo, lia foriro ca lia voyaggio. Dio ocasis tutte tranquille per hazardai rimarcoi. Tiel la trian mi ecconis la dramon de la baobaboi. Ancorra o citiun foion dio ocasis tank al chafetto, char subite quasi au captita per grava dubo la etta prinzo ming min demandis Chu vere schaffo i mangias arbusto in Yes estas vere «Hammi estas contenta Mi ne comprenis qui al tiel multe gravas che schaffo i mangiu arbusto in sed la et a audonis Sekve ankaoba obabo in ili mangias chune mi attentigis la etan princon, ke baobaboi ne estas arbustoi, sed arboi grandai cieo pregeioi, cai ec li cum portus tutan arron da elefantoi, ili oppe ne formandius unu solan baobabon. La ideo pri elefantaro ridigis la etan princon. Estus necesse metti ilin unui sur la aliaen. Sed sage li rimarcis, Antao ol farigi grandai, laba o unue estas mau grandai. Giuste, sed cial do via isha mangiul la mal grandain baobaboin? Li respondis au mi, Nu, mem compreneble, quas autemus pri io tutte evidenta, cae mi devis multe cerbumi por comprenis sola tiun problemon. Cae effective, same ciel sur ciui planedoi, bonae cae maubonae herboi crescis sur la planedo de la Eta Prinzo. Do, eo bonae semoi, bonae herboi, cae eo maubonae semoi, maubonae herboi. Sed la semoi estas nevideblai. Ili dormas secrete an la grundo, cis unu eo ili ecavas la caprizon vechigi citiam eo dirigas, cae unue un timeme directas alla suno ravan sendangeran shoson. Se gi estas shoso de rafano au ros arbetto, oni povas lasi gin cresci, cieo gi volas. Sed se temas prima u bona planto, oni devas gin eo radicigi tui ciem oni reconis gin. Nu sur la planeto de la Eta Princo estis terrurai semoi bao baboi. La grundo de la planedo estis dangere plena de ili. Se oni troma o frue zorgas priva o oni neniem plu povas forigigin. Gi invadas la tutam planedon. Gi traboras gin per siai radicoi. Cai, se la planedo estas troma o granda, cai la baobaboi tro multai, ili crevigas gin tio estas demando pri disciplino pli poste diris al mi la eta princo kiam oni finis sian matenan toaletadon oni devas zorge fari tiun del planedo oni devas devigi sin regule eutiradi la paobaboin tui kiam oni distingis ilin de la ros arbetoi al kiwi ili multe similas kiam ili estas tre junai Tio estas tre teda, tamen tre facila laboro. Cai iun tagon li consilis che mi penu fari pritio belan dessegnon por effective incapegi tion ala infanoi de mia planedo. Se ili iam voyagios, li diris au mi, tio eble utilos au ili. Iu foie oni povas procrastis ian laboron, cai ne gravas, sed se temas pri ba ciam o casus catastrofo mi conis planedon sur quiu logis mal mulo li mal attentis tri arbustoin lao indico de la princo mit desegnis di un planedon mine multe shatas paroli cun moralista tono sed la dangero de la Baobaboi o ba estas tiom mal multe conata cae la riscoi por tiu ciu voi erarus sur asteroido, tieu multe considerindai, che ci mi excepte forlasas mian reservigemon, mi diras, infanoi, attentu la baobaboin. Por averti miain amicoin pritiu neconata dangero, ciu prescao trafis irin caimin mem, mit tiu multe prisorgis tiun desegnon. La leziono, chiun mi donis, multe valoris. Eble vi demandos vin, kial en citiu libro nestas alia i desegnoi tieo grandiosai kiel la desegno de la Baobaboi. La respondo ia estas simpla. Mi provis, sed ne povis successi. Kiam mi desegnis la Baobaboin, mi estis pelata de urgio sento. Ho etta prinzo, mi ec comprenis ti ele iom post iome vian melancolian vivon dum longa tempo vi havis quo distrajon nur la miu detson de sun sub iroi de un cinovan detalon mi exis la quaran tagon matene quam vi diris al mi al mi multe placas sun sub iroi ni iru vidi sun sub iroin sed NECESAS attendi. Cion attendi? CHE la suno sub iru. Unue Un vi shainis tre surprisita, sed poste ridis privimem, cae vi diris au mi, mi ciam pensas quas au mi estus heime. Effective, ciam tac an usono, us la suno civisias tion sub ira super Francio por ce esti la sun sub iron sufficius, che oni povu an unu minuto atingi Francion. Pedaurinde, Francio estas multe tro proxima. Sed sur via tiel etta planedo sufficis, che vit tiru vian sejon jeceo caipascioi, Cai vi rigardis crepuscon tiel ofte ciel vi desiris. Unu tagon mi vidis la sunon sub iri quardec trifoioin, cae iom pli poste vi audonis. Vi seas, se oni estas maugaia, oni amas sun sub iroin. Do, chu en la quardec tri foia tago, vi estis tio mau gioia? Sed la eta princo ne respondis. La quinan tagon, denove dank alla chafetto, la sequenta secreto pri la vivo de la etta prinzo estis mau cascita al mi. Abrupte, sen antau clarigo, quas au resulte de problemo longe ca silente meditita, li demandis min, «Saffeto, se gi manjas arbustoin, ancau floroin manjas, cio ne? Saffo cion manjas, cion gi trovas. Ciu ec divin floroin, civi havas tornoin?» Yes, ech floroin kiwi havas tornoin. La tornoi do por kio servas? Mines siis, mitiam estis tre occupata, provante mao schraubi tro strecitan bolton de mia motoro. Mi estis zorgo plena, char mia paneo iam ec montrigis vere seriosa, tum la trinc aquo malpligis, ca imitimis la plei malbonan la torno i to por qui observas la etta princo neniam resignis pri iam metita demando mi ma o pro mia volto kai respondis sempre pensajon torno i havas nenian utilon tio estas pura malizo flanke de la floroi ho sed post silentetto li quasi o mal pardoneme pa fisaumi «Mi ne credas alvi. La floroi estas malfortai. Ili estas naivai. Ili tranquillijas, kieu ili povas. Ili por siai dornoi credas in terurai.» Mi nenion respondis. En tiu momento mi pensis, «Se citiu bolto plue resistos, mi eos altigos gin per martelo.» la etta princo de nove entrudigis en mian cerbumadon. Cai vi, vi credas che la floroi? Sed ne, sed ne, mi nenion credas, mi respondis sempre pense. Mia min, mi ja sorgas pri seriosajoi. Li rigardis min miregante. Pri seriosajoi. Li vidis min tenantan en mane mian martelon, dum miei fingroi estis nigrigitae de smir oleo, clinigiantan super obiecto, ciu shainis alli tre mal bela. Vi parolas cieo grand personoi. Dio iom hontigis min, sed sen compatte li audonis. Vi confusas cion, mixas cion. Li vere estis tre colera, liscuadis en la vento siain ja orain haroin mi conas planedon qui etrovigas carmesina signoro neniam li pri flaris floron neniam li rigardis stelon neniam li amis homon neniam li ion alian faris crom adicioi kai dum la tuta tago li ripetas qui vi mi esta seriosa viro mi esta seriosa viro cai protio li fi erege sveligas sed li nestas ne homo li estas fungo Kio li estas? Fungo. La eta princo iam estis tutte pala pro colero. Dum miliono ida jarroi la floroi fabricis tornoin. Dum miliono ida jarroi la shafoi tame mancis la floroin. Kai CIUNE estas seriose clopodi por compreni kial ili tiel multe penas por fabrici por si DORNOIN kiwi neniam utilas cune estas gravajo la milito inter shafo i kai floroi Cutio ne pli seriosas cae pli gravas ol adicioi de iudica rug visagia signoro, cae se mi mem conas floron unican en la mondo, ciu existas nenie crom sur mia planedo, cae cium shafeto povas iun matenon ne constie neniigi per unu sola gluto, cae jen farite, Ču tio ne estas ia ja grava afero? Li rugigis ca idaurigis. Se iu amas floron, unu solan angia spezzo inter milionoi ca milionoi da steloi, al tiu suficias por esti felicia, che li rigardu ilin. Li diras au ie tie estas mia florro. Sed se la chafetto formangis la floron, estas por li quas au ciui steloi subite estengigius, caicutio mem ne gravas? Nenion plu li povis diri, li subite ec ploregis. Iam noctegis, mi mautenis in iloin, mia martelo, mia volto, la soifo cae la morto ne plu gravis. Sur ius telo, iu, iu planedo, sur la mia, sur terro, unu etta princo besonis consolon mi lin bracumis, lin lulis. Mi diris au li, la floro cium vi amas nestas ne en dangero. Mi ja desegnos pusumon por via chafeto. Mi desegnos giraseton por via floro. Mi... Mi ne trobo nestis, ciam ion diri. Mi min sentis tre mal lerta. Mi nestis, ciel atingilin, ciel contactilin ja tiel mistera estas la lando de larmoi. Mi tre rapide lernis pli bone coni tiun floron, de ciam crescadis sur la planedo de la etta princo floroi tre simplai, ornamitai per unu sola vizzo da petaloi, occupantai maumute da spazzo, caigenantai neniun ili aperis iu matene an la herbo, cae poste veucis tiu vespere. Sed ci ec germis unu tagon eo semo aublovita dio sias decie, cae la etta tre attente observis tiun shoson, ciu ne similis alla liai. Cipo vis esti nova specio de baobabo. Sed la arbustetto baldau cesis cresci, cae comensis preparii floron. La etta princo, ciuc estis la evolvigion de grandega burgiono, ja sentis, che iu miracla ajo ec aperos eugi, sed la floro, cirmata per sia verda ciambro, sem longe preparadis ian belezon. Gi sorge electadis iain coloroin. Gi mau rapide vestadisin, Gitta auge sur metali sia in petalo in uno post uno gine volis nascigi tutte ci fitta qui e la papavetoi gine volis aperi alie ol plene radianta de belezzo iesia gi estis tre coquetta gi a mistera tu aletado do dauri stago in caitagoin kai, kai uno matenon precise dum sun levigio Yenji e caperis. Ha, mi appena o vecigis, mi pardon petas, mi ancora o estas tutte mau combita. Diam la eta princo ne povis reteni sian admiron. Cie o bela vi estas? Cune, miude respondis la floro, cae mi nascigis sam tempe cie o lasuno. La eta princo ja divenis, che gi ne estas tromodesta sed ci estis tieo cortuscia. Estas nun, mi credas, la horro del matem mangio, ci Baldau audonis. Ciu vi bon volus attenti primi? Cai la etta prinzo, tute confusita, idis por versilo da frescia aquo, cae au portis gin ala floro. Tiel, suficie Baldau ci suferigis lin per sia iom ofendigema malmodestezo. Iu tage, exemple, parolante prisiae quar dornoi, ci diris al etta prinzo. Tigroi, cun siae ungegoi, ja povos veni. Ne trovijas tigroi sur mia planedo, kai tigroi herbon ne manjas, contraudiris la etta prinzo. mine estas herbo, miude respondis la floro. Pardonu au mi? minenie utimas tigroin sed ia ja abomenas trablovoin Chu vidne havus vent shirmilon por mi Abomeni trablovoin estas por planto maufelicia felicia afero rimarkigis ausila et ta princo Tiu ci floro estas sufice mau facila Chiu vespere vid devos metti super min closhon che vi estas tre varme maubone provisite Tie, de ciae mi venas? Sed gi cessis paroli. Gi venis ciae osemo. Gi nenion povus scii pri aliai mondoi. Hontante pro captigio ce la preparo de tie tieo naiva mensogo, gi tusis tutri foie, por maupravigi la etam prinzon. Ci vi havas la petitan vent shirmilon? Mi estis ironta por gi, sed vi parolis au mi diam gi troigis ian tusadon, por, spite cion, trudi auli conscienz riprocioin. Dieu, la etta prinzo, maugrau sia amo plena de bon volo, paldau sentis duboim pri la floro. Li acceptadis ne gravain vortoin seriose, cae pro tio farigis tremao felicia. Plipone, se min ne estus auscultinta gin, Li ge confidi sau mi. Oni neniam auscultu floroin, ilin oni nur rigardu cae flaru. La mia aromis mian planedon, sed mine sis joi protio. Tiu aferro pri ungegoi, ciu tiel multe incitis min, estu ia cortu cinta min. Li ancao confidi sau mi. Mitiam capablis nenion compreni mi estu priuginta gin laugiai agoi, ne laugiai paroloi. Al mi gitonu a Romon cae helon, mi neniam estu forcurinta, mi estu diveninta gian amemon memon anstatau giai stultegai rusoi. La floroi estas tieu mem contraudirai, sed mi estis tro iuna por capabli amigin. Mi credas che li forsteligis tank al migrado de sovagiai birdoi. Matene, antau la foriro, li bone ordigis sian planedon. Li zorges crapis siain activain vulcanoin. Tiaien li posedis du, cae ili estis tre opportunae por varmigi la maten manjon. Li posedis ancau unu estingitan vulcanon, sed, cio li diris, «Oni neniam sias!» do lis crapis ancao estingitan vulcanon. Se vulcanoi estas bone scrapitai, ili brulas modere cae regule, sen eruptio. Vulcanae eruptioi estas cieo camen bruloi. Compreneble sur nia terro, ni estas multe tromau grandai por scrapi niaen vulcanoin. Tial ili causas al ni amasoen da zorgoi. La etta princo iom melankolie ankau eora la lastajen va obaabajen shosoin. Li pensis, ke li neniam revenos, sed dum tiu mateno, ciui tiui kutimai laboroi shainis ege dolcai. Kai, kiam last foie, li estis akvumanta kai pergia klosso, la floron, li exentis en si ploremon. Adiau! li diris al floro. Sed gi ne respondis. Adiau, li denove diris. La floro ectusis, sed ne pro sia malvarmumo. Mi estis stulta, ci fine diris al Pardonu min, penu esti felicia. La respondo sen riprocioi vere mirigis lin. Li restis sen mova tutte confusita tenante la levitan crochon linne comprenis citium tranquillan dolcezon yes yes mi amas vin diris alli la floro estis mia culpo che vinne si spritio neniel gravas sed vi estis same stulta quo mi penu felicigi lassu di un crochon minne plu volas gin Sed la vento Mia mau varmumo ne estas tiom forta. La fresha nocta aero estos por mi saniga. Mi estas floro. Sed la bestoi... Ia ja necesas, che mi toleru dutri tri raupoin, se mi volas coni papilioin. Oni diras, che ili estas tieu belai. Se ne, ciu do visitos min? Vi mem estos mau proxime. Concerne la grandain bestoin, mi nenion timas mi havas mia in un gegoin. Cai gi naive montrisia in quar dornoin. Poste gi audonis. Ne plu procrastu, dio min excitas, vi decidis for iri, for iru. Gine volis, ke vidu gin plori. Diu florro estis tieo fierega. Litro vigis an la regiono de asteroidoi 323 quin 326 327 328 329 kaj 330. Li do unu ve viziti silin por ti exerchi o coupon kaj por clarigi. La unu wa est slojata derejo. Citu vestita per purpūro kaj ermeno sedi sur tres simpla damen majesta trono ha ien uno regato, ec criis la regio, ciam li vidis la etam princon. Cai la etam princo demandis sin, cieu do li povas coni min, li neniam vidis min. Li ne siis, che por regioi la mondo estas tre simpla, ciui homoi estas regatoi. Au proximiju, porcem mi vidu vin pli bone, diris alli la regio, tre fiera, che li estas regio por iu. La etta princo sercis per oculoi locon por sidigi, sed la planedo estis tutte obstruccita per la belega ermena mantelo. Li do restis staranta, cai, char li estis latsa, oscedis. Oscedi anta o regio estas afero contraua al etichetto, diris alli la monarco mi mau per me al vi. Mi ne povas min deteni, respondis la etta princo, tutte confusita. Mi faris longan voyagion, ca i mi ne dormis. Tiu ocase, la regio diris, mi ordonas al vi os Dum multai jaroi mi viris neniun os La os sedoi estas por mi curiosajoi. Nu os sedu ancorrao. Tio ci estas ordono. Dio timigas min, mine povas plu, diris la etta prinzo rugigiante. Hmm, <laughs> hmm, la regio respondis. Seque mi, mi ordonas al vi jen oscedi, jen... Li iom pauputis, cae shainis offendita. La regio ne prevolis, ke lia autoritato estu respectata. Li ne toleris malobeadon. Li estis absoluta monarco sed char li estis tre bona, li donis sagiaen ordonoin. Se mi ordonus al iu generalo ali formigi en mar birdon, cae se tiu generalo ne obeus, la culpo ne estus lia, li cutimis tiri. La culpo estus mia. Ciu mi raitas sirigi, dimeme demandis la etta prinzo. Mi ordonas che vi sirigiu, respondis la regio, cae maieste metti sur sin unu bascon de sia ermena mantelo. Sed la etta princo miris, la planedo estis mau grandega, super cio la regio dopovas regi. Via regia mosto, li diris alli, mi pettas, pardonu, che mi demandas vin. Mi ordonas, che vi demandumin, rapide diris la regio. Via regia mosto, super vi regias? super chio respondis la regio grandiosae simple super chio la regio per discreta gesto montris ian propram planedon la lia in planedoin kai la steloin super chio ci yes super ci la regio respondis charli estis nenur absoluta sed ancau universala monarco. «Ciudo do las obeas vin? Tutte certe, diris alli la regio. Iri tui obeas, mine toleras mal obeadon. Tia povo admire gigis la etan princon. Se li mem havus gin, ni povus ce esti an la sama tago ne quartec quar, sed septec du, ecch cent au ducent sun sub iroin, neniam devigata ali loci sian sejon. Cai Charli sentissin iom maugaia, memorigitte pri sia maugranda forlasita planedo, li curagigis peti favoron del regio. Mi volus vidi sun sub iron, plesurigumin, ordonu aula subiri. sub iri. Se mi ordonus au iu generalo flugi de floro au floro, same cieu papilio, au verki tragedion au ali formigi an mar birdon kai se la generalo ne plenumus la ricevitan ordonon kiu mau pravus chuli au mi vi firme diris la eta PRINZO. tutte giuste oni devas postuli de ciu tion kion li povas fari la autoritato unue basigas sur la sajo se vi ordonos au via popolo sin jeti an la maron, gi Mi havas la raiton postuli obeadon, cer miai ordonoi estas sagiai. Cai mia sun sub iro? Rememorigis lin la ETA PRINZO, kiu farinte demandon unu foie, neniam plu forgesis gin. Vian sun sub iron vi havos, mi gin postulos, Sed pro mia sio pri la reg arto, mi attendos, cis la condicioi estos favorai. Quiam tio ocasos? demandis la etta prinzo. Hm, hm, respondis alli la regio, un nue consultis dicam calendaron. Hm, hm, tio ocasos circau, circau. Dio estos hodia ovespere circa o la sepa cae quartec minutoi, cae vi vidos, quieo bone obeata mi estas. La etta prinzo oscedis. Li bedauris ian mautrafitan sun sub iron, cae iam li iom enuis. Ni havas plu nenium por fari citie, dididis al regio. Mi tui foriros, Ne iru, respondis la regio, ciu tiel multe fieris havi regaton. Ne for iru, mi faros vin ministro. Ministro pri cio? Pri justizo. Sed estas neniu iugiota. Oni ne sias, diris la regio. Mi ancora un ne iris mian reglandon. Mi estas tremau iuna. Mine havas locon por calesego cae pied iri lacigas min. Ho, sed mi jam vidis, diris la prinzo, quiu clinigis, por ancora foieri gardi al alia flanco del planedo, ancau tie estas neniu. Do vi iujos ving mem, respondis la regio. Tio estas plei maufacila. Estas multe plei maufacile iugi sin mem, ol iugi la aliain. Se vi successos bone iugi vin, tio signifos, que vi estas vera sagiulo. —Mi cie aien povas min mem iugi, tiris eta prinzo. Mi portio ne besonas logi citie. —Hm, hm, la regio diris. Mia credas, che ie sur mia planedo estas iu mau iuna rato. Mi audas gin dum nocte. Vi povos iugi tiu mau iunan raton. De tempo au tempo vi condamnos gin al morto. «Tiel, gia die vivo dependos de via iudio, sed ciu foie vi amnestios gin, por spari gin. Estas nur unu.» «Mi,» respondis laeta prinzo, «ne shattas condamni al morto, cae mi pensas che mi tui foriros.» «Ne,» diris la regio. Sed laeta prinzo, finintesia in preparoin, ne volis ciagreni la maujunan monarchon se via regia mosto desirus esti accurate obeata, li povus doni al mi sagian ordonon, exemple, li povus ordoni al mi foriri antau ol pasos unu minuto. Shainas al mi, cella condicioi estas favorai. Char la regio nenion respondis, la etta princo unue hesitis, cae poste, cun suspiro ec iris for mi nomumas vin mia ambasadoro, tiam rapide criis la regio. Li surhavis mi enon de grava autoritatulo. La grand personoi certe estas strangai, diris al si la etta princo dum voie. La dua planedo estis logiata de mau modestulo. Ha ha ha, iem visito de iu admiranto. Dema proxime ec cris la malmodestulo, de stulo, tui ciam li ec la etam princon. Effective, por malmo de la aliai homoi estas admirantoi. Bonan tagon, diris la etta princo, vi sur havas strangam chapelon. Ci estas por saluti, respondis la malmodestulo por saluti quiam oni min acclamas pedaurinde neniam iu passas dieci chuvere diris la et da princo qui ne comprenis clac frapu via in mano in uno contra la lea consilis do la malmodestulo la et da princo cum frapi sia in mano in la malmodestulo modeste salutis levante sian chapelon tio ia ja estas pli amusa ol la visito ce la regio, pensis la eta princo, ca ili denove cun frapis sia in manoin. La malmo destulo denove salutis levante sian chapelon. Post quim minutoi de tiu exerzo, la eta princo lacigis pro monotonezzo de la ludo. Cai cion fari, li demandis, porce la chapelo falu, sed la malmodestulo ne audis. La malmodestulo iciam audas nur laudoin. Ciu vi vere multe admiras min, li demandis la etam princon. Cion signifas admiri? Admiri signifas reconi, che mi estas sur la planedo la plei bela, plei bele vestita, plei riccia, cae plei intelligenta homo. Sed vi estas sola sur via planedo, faru al mi tiun ci plezuron, tamen admiru min. Mi admiras vin, diris la eta princo, levante iom sia in sutroin, sed kiel tio povas interesi vin? Cai la eta princo foriris. La grand personoi certe estas tre strangai, li nur pensis dum voie. la sequanta planedo estis logiata de ebriulo. Diu visito estis tre mau longa, sed ege mau la etan princon. Cion vi faras citie, li diris ebriulo, cion li trovis silente sidantan antau uno vizzo da plenai botteloi, cai uno vizzo da mal plenai. Mi drinkas, respondis la ebriulo, cun funebra mieno. Kai kial vi trinkas? demandis la etta princo. Por forgesi, respondis la ebriulo. Por forgesi kion? demandis la etta princo, kiu jam ek kompatis lin. Por forgesi, ke mi hontas, confessis la ebriulo, mau levante al capon. Pri kio vi hontas? demandis la etta princo, kiu desiris helpilin. Mi hontas drinki, iris por fini la ebriulo, cae definitive excellentis, cae la etta prinzo foriris perplexa. La grand personoi certe estas tremulte strangai, li pensis dum voie. La quara planedo estis loggiata de negozisto, diu viro estis dieu occupata, che li ecce ne levis ian capon dum la auveno de la etta prinzo. — Bonan tagon, salutis la etta prinzo. Via cigaredo est engegis. Tri cae du estas quin, quin cae sep, dec du. — Dec du cae tri, dec quin. — Bonan tagon, dec quin cae sep estas dudec du, dudec du, du, du cae ses, du oc. Ok. — Mi ne havas tempon por denove ec prolegi mia cigaredon dudex ses kai quin estas 31. uno, fu dio en tutte estas do quincent uno milionoi, sestcent dudec da cio? Ha, ciu vi ancorrao estas dieci, quincent uno milionoi da minesias blu. mi havas diom da laboro, mia estas seriosa, minne amusigas per bagatelajoi, Ducae quin estas 7. Sep quincent uno milionoi da Ripetis la etta princo, ciu farinte demandon uno foie, neniam en sia vivo resignis prigi. La negocisto levis la capon. Dum la quintec quar jaro ite ciam mi loja sur tiuci planedo, mi estis genita nur tri foie. Unuan foion tio ocasis antau dudectu jaroi, pro maiscarabo, quiu falis de locco quiun dios cias. Gi bruis de rure, cae secve mi faris quar eraroin en adicio. Duan foion tio ocasis antau dec unu jaroi pro reumatisma attaco. Corpa exerzado mancas au mi. Mine havas tempon por vagadi. Mia estas seriosa. Trian foion, jen, mi do diris quincentunu milionoi, Milionoi da cio? La negozisto ec comprenis che li nenieu povas esperi tranquilon. Milionoi da tivi agetoi quiuin oni iafoie vidas sur la cielo. Ciu mushoi? Tute ne agetoi quiui brilas. Ciu abeloi? Tute ne orai agetoi quiui revas malabore muloi. Sed mia estas seriosa mine havas tempon por revadi. Ha, cius steloi? Yes, giuste, ili estas steloi. Kai kion vi faras per 500 milionoi da steloi? 501 uno milionoi, sestcent dudec du Mia estas seriosa kai precisa. Kai kion vi faras per tiui steloi? Kion mi faras per ili? Yes, tiru. Nenio mi faras per ili, mi posedas ilin. Ču vi posedas las teloin? Yes. Sed mi jam vidis la region, kiu? La regioi ne posedas, ili regias, tio estas tute alia afero. Kai kial utilas al vi posedi las teloin? Tio utilas al por esti ricia. Kai kial utilas al vi esti ricia? Tio utilas al por aceti alia in steloin, se iu trovas iuin. La etta prinzo pensis, tiu ci rezonas iom same, kieu mia ebriulo. Tamen li temandis pli, kieu oni povas posedi steloin? Al ciu ili appartenas? Tui repatis la negocisto grumblante. Mi ne al neniu. Do ili appartenas al mi, cer mi estas la unua ciu pensis prili. Ciu tio suficias? Compreneble, se vi trovos diamanton, ciu estas nenies proprajo, ci appartenos al vi. Se vi trovos insulon, ciu estas nenies proprajo, ci appartenos al vi. Se vi ciel unua havas iun ideon, vi patentigas gin, ci appartenas al vi. Cae sequve, mi posedas la steloin, car neniam iu antau mi havis la ideon ilin posedi tio estas vera, diris la etta prinzo, sed kion vi faras per ili? Mi administras ilin, mi calculas kai recalculas ilin, clarigis la negocisto. Estas mau facile, sed mi estas seriosa homo. La etta prinzo ancorrao ne estis contenta. Se mi posedas fulardon, mi povas gin metti circa mia colo, kai caicun porti, se mi poseras floron, mi povas sin tesiri caicun porti. Sed vi ne povas preni la steloin. Ne, sed mi povas deponi ilin en banco. Kion tio signifas? Tio signifas, che mi scribas sur papereton la nombron de miei steloi, cae poste mi slosas tiun ci paperon en tircesto. Nenion pli? Tio suficias. Tio estas amusa pensis la eta princo, suffice poesia, sed netre seriosa. Pri seriosai aferoi la eta princo havis ideoin tutte mausamain al tivi de la grand personoi. Mi posedas floron, cium mi acvumas ciutage, li ancora utilis. Mi posedas tri vulcanoin, cium mi scrapas cius emaine. Mi nomes krapas tiun, kiu estas estingita. Oni neniem sias. Por miai vulkanoi, kai ankau por mia floro, estas utile, ke mi posedas ilin, sed vine estas utila por las La negocisto mau bushon, sed trovis nenion por respondi, kai la prinzo princo foriris. la grande persona i certe estas tutte strangai li pensis dum voie la quina planeto estis tre curiosa ci estis la plei mal granda el ciui die estis juste nur necesa spazio por loki unus strat lanternon kai unu lanterniston La etta princo ne successis clarigi ausi por quio povas utili lanterno cae lanternisto sur planedo sen domo cae lo jantaro. Tamen li pensis, povas esti, che tiu viro estas stulta, tamen li estas tia mau plimulte, o la regio, la mau modestulo, la negozisto cae la ebriulo. Almena o lia laboro havas senson. Ciam li eclumigas ian lanternon, Estas quasi au li nascigus unu plian stelon au floron. Ciam li estingas sian lanternon, estas quas au la stelon au la floron li endormigus. Pela ocupo. Estas vere utila, char estas pela. Ciam li au venis sur la planedon, li respecte salutis la lanterniston. Bonan tagon, cial vi jus estingis vian lanternon? Estas la ordono, respondis la lanternisto bonan tagon. Kio estas ordono? Gi estas, mi devas estingi mian lanternon. Bonan vesperon, ca ili de nove gin. Sed cial vi just de nove eclumigis gin? Estas la ordono, respondis la lanternisto. Mi ne comprenas, diris la etta princo. Estas nenio por compreni, diris la lanternisto. Ordono estas ordono. Bonan tagon. Kai li estingis sian lanternon. Poste li visis sian frunton per ruge kvadratita nastuko. Terura occupo gi estas, en la pacintezzo estis bone. Matene mi estingis, kai vespere eclumigis. Mi havis la ceteron de la tago por riposi, kai la ceteron de la nocto por dormi. Cai ciute tiam la ordono estis sanjita? La ordono ne estis sanjita, tiris la lanternisto. Ja precise pro tio ci estas terura. De Te, iaro al iaro la planedo ciam pli cae pli rapide turnigis, sed la ordono neniam sanjigis. Cai ciodo, tiris la etta prinzo? Do, car gi ci po unu foio ciu minute, mine havas plu ec secundon por pausi. Mi eclumigas cae estingas po unu foio ciu minute. Tio estas vere stranga, la tago ce vi dauras unu minuton. Tio tuten estas stranga, diris la lanternisto. Ni conversatis iam unu monaton. Unu monaton? Yes, tridec minutoi estas tridec tagoi. Bonan vesperon kai li tenove eclomegis ian lanternon. La etta princo rigardis lin, kai ec amis tiun lanterniston tieo fidelan alla ordono, kiun li ricevis. Li rememoris pri la sun sub iroi, kiuin li mem iam provis vidi, ali locante sian sejon. Li volis helpi al sia amico. Auscultu, mi conas metodon, per quiu vi povos riposi quiam vi volos. Mi ciam volas, diris la lanternisto. Char oni povas esti samtempe tempe cae fidela cae mal laborema. La etta princo daurigis. Via planedo estas astie o mau granda, che vi povas circau irigin per tri pasegoi. Vi nur devas mau rapide pasi por ciam resti sub la suno, Ciam vi volos riposi, vi pasos, cae la tago dauros tieu longe, cio vi volos. Tio ne troheu posaumi, tiris la lanternisto, char pliol cion aien alian in vivo mi chatas dormi. Malbon chance, tiris la eta prinzo. Malbon chance, tiris la lanternisto. Bonan tagon, cae li estengis ian lanternon tiuci, pensis la eta princo daurigante sian voyagion, estus mal estimata de civi aliai, la regio, la malmodestulo, la ebriulo cae la negozisto. Tamen li estas la sola ciu nesainas al mi ridinda. Eble char li ocupigas pri io alia, ol pri simem. Li suspiris probe dauro, cae pensis, tiu estas la sola con ciu mi povus amicigi, sed lia planedo estas verre vere tromau granda, surgi nestas estas por du personoi. La etta princo ne curagis confessi al simem, che li shatis di un ci benitan planedon, precipe pro la miu quartcent quartec sun sub iroi en ciutago. la sessa planeto estis decoble pli vasta. Gi estis logiata de maujuna signoro, kiu vergis dicega in libroin. Nu, jen esploristo, li ec kriis, li ec la etan prinzon. La etta princo sirigis sur la tablon, kai io mette anhelis pro la cezzo. Liam tiom voyagis. De kie vi venas? demandis la maujuna signoro. Kio estas ĉi tiu dika libro? diris la eta princo. Kion vi faras tie Mi estas geografo, diris la maljuna sinjoro. Kio estas geografo? Geografo estas clerulo, kiu scias kie troviĝas maroj, riveroi, urboi, montoi, kaj desertoi.» Tio ci estas tre interesa, diris la eta princo. Jen fine vera profesio cae ili jettis circa ori sur la planedon de la geografo. Li ancora o neniam vidis dieo maiestan planedon. Estas tre bela via planedo, chu estas oceanoi surgi? Mine povas si tion, diris la geografo. Ha, la etta princoti jam sen ilusi igis. Cai montoi? Mine povas si tion, diris la geografo. Cai urboi? rivere egoi, desertoi? Ancao tion mi ne povas si, diris la geografo. Sed vi estas geografo? Giuste, diris la geografo. Sed mi ne estas esploristo. Esploristo it tutte mancas al me. Ne geografo calculas urboin, rivere egoin, montoin, maroin, oceanoin, cae desertoin. Geografo estas tro grava persono por vagadi. Li ne forlasas sian scribo tablon, sed tie acceptas esploristoin. Libri demandas ilin, cae notas iliaen rememoroin. Cae, se la rememoroi de iu eu ili shainas alli interessai, la geografo encetas pri la moralezzo de la esploristo. Cial do? Char esploristo, ciu mensogus, causus catastrofo in an libro i pri geografio kai ancau esploristo, qui drinkus qui aldo diris la etta princo char la ebriulo i vidas ige diam la geografo notus tu monto in tie qui estas nur uno mi conas i un qui u estus mau bona exploristo diris la etta princo Povas esti, Do kiam la moralezzo de la esploristo shainas bona, oni encetas prilia eo trovo. Ciu vi iras dien por rigardi? Ne, tio estus tro complica, sed oni postulas de la esploristo ke li donu pruvoin. Se exemple temas pri eo trovo de granda monto, oni postulas ke li au portu eo gii grandain stonoin la geografo subite excitigis. Sed vi mem venas de mau proxime, vi estas esploristo, prescribu au mi viam planedon. Cae la geografo mau fermi sian registron, cae pintigi sian crayonon. Oni scribas la esploristain racontoin un nue per crayono. Oni attendas por scribi per inco cis la esploristo estos au portinta pruvoin. Nu, ec la geografo. Hoce mi, diris la etta princo, janne estas tre interesse, kai estas ege mao grande. Mi havas tri vulkanoin, du aktivain kai unu estingitan, sed oni neniam sias. Oni neniam sias, ripetis la geografo. Mi havas unu floron. Ni ne notas floroin, diris la geografo. kial do ili estas la plei bela afero? Char la floroi estas efemerai. Kion signifas efemera? Libroi pri geografio, diris la geografo, estas la plei valorai eo ciui libroi. Ili neniam eo modigas. Tre man lofte ocasas, ke monto ali Tre man ocasas, ke oceano eo secigas. Ni priscribas eternajoin sed estingitae vulcanoi povas vecigi, interrompis la etta princo. Cion signifas ephemera? Ciu si vulcanoi estas estingitae au activai estas same concernenin, diris la geografo. Cio gravas por ni estas la montoi, ili ne shangigas. Sed cion signifas ephemera? De nove demandis la etta PRINZO, quiu dum sia vivo neniam resignis demandon unu foie farintegin. Dio signifas ion, quio estas minatsata de baldaua forpasso. Ciu mia florro estas minatsata de baldaua forpasso? Tut certe. Mia florro estas efemera, diris al sila etta princo, caigi havas nur quar dornoin por sin defendi contra ola mondo kai me lasis cin tutte sola. Tiel li unua foie ec bedauris, sed li tui recuragigis. Cion vi consilas che mi visitu? li demandis. La planedon terro, respondis la geografo. Ci havas bonan reputation. Caela eta princo foriris, meditante prisia floro. la sepa planedo estis do terro. terro. ne estas ainetsa planedo. Oni nombras surgi cent decuno regioin, sem forgesi la nigrain compreneble, sep mio geografoin, naut cent mio negocistoin, sep milionoin cae duonon da ebri uloi, cae tricent decuno milionoin da malmodestuloi. Dio estas, duo da miliardoi da grand personoi. Por doni al vi pri la dimensioi de terro, mi diros al vi, che antau ol oni inventis electron, estis necesse vifteni sur ciui ses continentoi veran armeon de quartcent sestec du miu quincent decuno lanternistoi. Temau de proxime, tio faris pelegan effecton la movoi de tiu armeo estis regulae cieu tiui de oper baleto. Unua vitse venis la lanternistoi eo Nov Zelando cae Australio. Poste, eclumiginte siain lanternoin, iri iris dormi. Tiam, la lanternistoi eo Cineo cae Siberio sia vitse ec partoprenis en la paleto, cae ancau ili malaperis en la culisoin etiam venis la vizzo de la lanternistoi eo Rusio cae Hinduio, cae la vizzo detivi eo Africo cae Europo, cae detivi eo Sudamerico, cae ili neniam eraris prisiai vizzoi por an iri sur la scenaeon. Estis grandioze. Nur la lanternisto de la sola lanterno ce Nordpolusso cae lia collego ce Sudpolusso vivis mausorge cae pigre. Ili laboris po dufoioi ciu iare. Ciam oni volas spriti, oni ia foie mensogas iom. Mine estis tre honesta parolante al vi pri la lanternistoi. Mi riscas doni maujustan ideon pri nia planedo al tivi civi ne conas gin la homoi i occupas tre mal multe da spazio sur terro. Se la duo da i da homo sur terro, starus iom dense cieu por mitingo, entenus ilin facile publica plazzo longa cae largia dudec meiloin. Oni povus amasigi la tutan homaron sur la pleimao granda pacifica insuleto. Compreneble, la grande personoi ne credos fin. Ili credas che ili ocupas multe da spazzo. Ili vidas in gravae, kieo baobaboi. Vi do consilos al ili cauculi. Ili amegas ciferoin. Tio placos au ili. Sed vi ne perdu vian propran tempon. Estas sen utile. Vi fidas min. Do la etaprinzo... AU VENINTE SUR TERRON, MIRIS BIDANTE NENIUN. LI IAM ECTIMIS, CHE LI ERARIS PRI LA PLANEDO, CIAM LUNCOLORA RINGO ECMOVIGETIS SUR LA SABLO. BONAN NOCTON, TRAFE MAU TRAFE TIRIS LA ETA PRINZO. BONAN NOCTON, TIRIS LA SERPENTO. SUR CIUN planedo MI FALIS, DEMANDIS LA ETA PRINZO. SUR TERRON, EN AFRICON, respondis la serpento. Ha, ciuto estas neniu sur terro? Citie estas deserto. Neniu trovijas en desertoi. Terro estas granda, tiris la serpento. La etta princo sirigis sur stonon, cae levis siain oculoin alla cielo. Mi demandas min, lidiris, diris, ciulas teloi brilas, porce ciu povu iam retrovi la Ricardo miam planedon, gi estas juste super ni. Sed quie o mau proxime gi estas? Gi estas bela, tiris la serpento, cial vi venis citien. Mi havas mau facilajo in cun certa floro, tiris la eta princo. Ha, tiris la serpento. Cai ili silentis. Fine la eta princo reparoris. Cie estas homoi? oni estas iom soletsa en la deserto. Oni estas soletsa ancao inter homoi, diris la serpento. La etta prinzo longe rigardis lin. Vi estas stranga besto, maudica cieu fingro, li fine diris. Sed mi estas pli potenza ol fingro de regio, diris la serpento. La etta princo ecridetis. Vi ne estas tre potenza, vi ech ne havas cruroin, vi ech ne povas voyagi. Mi povas conduci vin plima proximen ol shipo, tiris la serpento. Ci volvigis circa o male de la eta princo, cie ora braceleto. Cium mi tushas, tiun mi redonas al terro, eu ciu li devenas, ci audonis, sed vi estas pura, cae venas destelo la etta princo nenion respondis. Mi compatas vin tieo solan sur citiu granita tero. Mi povas iam helpi vin, se vi tro nostalgios pri via planedo. Mi povas... Ho, oh, mi suffice bone comprenis, tiris la etta princo, sed cial viciam esprimigas per enigmoi. Mi solvas ilin ciuin, tiris la serpento. Cai ili excellentis. la etta princo trairis la deserton, cae rencontis nur unu floron, floron cun tri petaloi, tutte neniom signifan. Bonan matenon, diris la etta princo. Bonan tagon, diris la floro. Cie estas homoi? Gentile demandis la etta princo. La floro iam vidis passi caravanon. Homoi, existas da ili ses au sep, mi credas, mi ekviris ilin antau jaarui, sed oni neniam sias kie Ventoi promenigasilin, mancas Mankas al ili radikoi, tio multe genasilin. ilin. Adiau, la etta prinzo, Adiau, diris la floro. La etta prinzo supren grimpis sur autamonto la solai montoi kiuin li iam estis la tri vulkanoi, kies supro atingas la autetson de liai genuoi. Kaili uusis la estingitan vulkanon kieo tabureton. Supre surmonto monto autta li pensis, mi per unu sola rigardo ekvidos la tutan planedon kai ciuin homoin. sed li equiris nenion alian crom pintezza rocaro. Bonan tagon, li trafe mal trafe diris. Bonan tagon, bonan tagon, bonan tagon, respondis eho. Ciu vi estas? diris la etta princo. Ciu vi estas? Ciu vi estas? Ciu vi, vi estas? respondis la eho. Estu miei amicoi, li diris. Mi estas, mi estas sola. Mi estas sola. Mi estas sola. Mi estas sola. Respondis la eho. Kia stranga planedo, li tiam pensis. Gi estas tute seca, kai tute pinta, kai tute sala. Kai la homoi ne havas fantasion. Ili ripetas, kion oni diras al ili. Heime mi havis floron, gi Ci parolis ciam unua. sed occasis che la etta prinzo, longe pacinte sur sablo rocco i cainejo fine malcovris covris voion kai ci i voio i contucas al homoi bon antagon li diris est isti e giardeno plena de rozoi. bon antagon diris la rozoi. la etta prinzo rigardis ilin ili ci i similis al lia floro Kiwi vi, vi estas? Li demandis miregante. Ni estas rozoi, diris la rozoi. Ciu, diris la etta princo. Kai li sentis sin tremau felicia. Lia florro racontis al li, che an la universo ci estas sola an sia spezzo, kai jen estis kvin miu kieu gi tutte samai an unu sola giardeno gi offendigus li diris al si se gi vidus cition gi trege tussus cae shainigus sin mortanta por eviti ridingdon cae mi devus shainigi quas au mi flegas gin char alie gi vere mortus nur por humiligi ancao min poste li audone diris al si mi credis che mi possedas unican floron sed mi possedas nur ordinaran roson Gi kai mia i tri vulcano i qui es supro attingas autetson de mia genuoi kai eo qui unu estas eble por ciam estingita ia ne faras min tre grandi osa princo kai sur herbeo li ploris en tiu momento aperis vulpo bonantagon diris la vulpo Bonan tagon, gentile respondis la etta princo. Li turnigis, sed nenion vidis. Mi estas tieci, sub la pomarbo, marbo, diris la vocio. Ciu vi estas? diris la etta princo. Vi estas suficie beleta. Mi estas vulpo, diris la vulpo. Veno Venu ludicu mi, proponis algi la etta princo. Mi estas tiel malgaia. Min ne povas cum vi tiris la vulpo Min ne estas malsovagigita Ha pardonu tiris la eta princo Sed post pripenso li audonis Kion signifas malsovagigi vine estas citi ea tiris la vulpo Kion vi sercias? Mi sercias homoin tiris la eta princo Kion signifas malsovagigi la homoi diris la vulpo, havas pafilo in cae chasas, cia genajo. Ili ancau bredas cocino in, dio estas ilia sola intereso. Ciu vi sercias cocino Ne, diris la etta princo, mi sercias amico in. signifas mauso vagigi? Dio estas tro forgesata afero, diris la vulpo. Dio signifas crei rilatoin crei rilatoin? Compreneble, tiris la vulpo. Vi ancora estas por mi nur knabeto tutte simila al cent mio knabetoi, cai mi ne besonas vin, cai ancau vi ne besonas min. Mi estas por vi nur vulpo simila al cent mio vulpoi, sed se vi mal min, ni besonos nin reciproce. Vi estos por mi unica en la mondo, mi estos por vi unica al mondo. Mi ec comprenas, diris la etta prinzo. mi conas certan floron, mi credas che gi mal sovagigis min. Credeble, diris la vulpo, oni vidas sur terro ciaen aferoin. Ho, tio ne estas sur terro, diris la etta prinzo. La vulpo shainis tres si vola. Chus sur alia planedo? Yes, «Ciu estas ciasistoi sur tiu planedo?» «Ne.» «Ien interesa afferro, cae ciu cocinoi?» «Ne.» «Nenio estas perfecta», suspiris la vulpo. Sed gi revenis al sia ideo. «Mia vivo estas monotona. Mi ciasas cocinoin, cae homoi ciasas min. Civi cocinoi similas unui al aliai, cae civi homoi ancau.» to mi iom enuas. Sed se vi maus min, mia vivo estos quas aus Mi conos sonon de pasioi ciu distinguijas de ciui aliai. La aliai pasioi forpelas min en grundon, viai vocos min cieo musico por iri eo mia ter nesto. Cai rigardu, ci vi vidas tie triticain campoin? Mine manges panon, tritico estas por mi sen utila. Triticae campoi memorigas min pri nenio, cae tio estas malgaia. gaia. Sed vi havas oraen haroin, estos mirinde post ciam vi mausovagigos min. Ora tritico memorigos min pri vi, cae mi amos la susurron de vento en tritico. La vulpo excellentis, cae longe rigardis la etan princon. Mi pettas ma Volonte, respondis la eta princo. Sed mi havas multe da tempo. Mi devas trovi Kailerni cae lerni aferoin. Oni konas nur tion, kion oni Mausovagis, diris la vulpo. La homoi ne plu havas tempon por ion ain coni. Ili accetas tutte pretain objektoin ce vendistoi. sed char amic vendisto in existas homo in plu havas amicoin se vi volas amicon mauso vagigumin qui on necessas fari demandis la etta prinzo. necessas esti tre pazienza respondis la vulpo un nue visidiju iom mau proxime de mi di ele sur la herbo mi rigardos vin obliqve sed vin nenion diros paroloi estas fontoi de miscomprenoi, sed ciutage vi povos sirigi io mette pli proxime. La morgau antagon la etta princore venis. Preferre vi revenu ciam jela sama horro, diris la vulpo. Se exemple vi venos jela quara post tagmese, mi comensos esti felicia ectela tria. Ju pli antauen passos la tempo, des pli felicia mi sentos min. Iam iela quara mi estos tremetanta cae mal tranquila. Mi malcofros la valoron de la felicio. Sed se vi venos iam ain, mi neniam sios por ciu horo prepari mian coron al felicio. Rito in excesas. Cio estas rito? diris la etta princo. Dio ancao estas troforgesita afero tiris la volpo. Tio, kio distingas unu tagon del aliai, cae unu horon del aliai. Miai chasistoi ancao respectas riton. Cion jaudon ili danzas cun knabinoi an la villagio. Tial jaudo estas mirinda tago. Mi iras promeni gis la viteo. Se la chasistoi danzus iam ain, la tagoi estus ciui similai cae mi neniel havus ferioin. Tial la etta prinzo mausovagigis la vulpon, sed au proxemegis la horro de la foriro. Ho, diris la vulpo, mi ploros. Estas via culpo, diris la etta prinzo. Mi ne tesiris por vi maubonon, sed vi volis che mi mausovagigu vin. Certe, diris la vulpo, sed vi ploros, tidis la età prinzo. Certe, tidis la vulpo. To vi gainas nenion. Mi gainas ion, tidis la vulpo, pro la coloro de tritico, cae audonis. Iru revidi la rosoin, vi comprenos che la via estas unica en la mondo. Revenu al mi por adiavi, cae mi donatsos au vi secreton, la etta prinzo iris revidi la rosoin. Vi tutte ne similas mian roson, vi ancorau estas nenio, li diris al ili. Neniu vin mausovagigis, kai vi neniul mausovagigis. Vi estas kieu estis mia vulpo. Gi estis nur vulpo simila al cent miu aliai, sed gi farigis mia amico, kai gi nun estas unica en la mondo kai la rozoi estis tutte consternitai. Vi estas belai, sed MALPLENAI, li daurigis. Oni ne povas morti por vi. Compreneble, ordinara passanto credus, che mia propra roso similas vin, sed gi sola pli gravas ol vi ciui, char gi estas tiu, kiun mi acvumis, char gi estas tiu, kiun mi metis sub la closhon, chargi est astiu qui un mi SHIRMIS PER la vent shirmilo chargi est astiu qui es RAUPOIN mi mortigis excepte de du au tri farigion tai papilioi chargi est astiu qui un mi auscultadis qui am gi plendadis au fanfaronadis au ech ia foie qui am gi silentis chargi est as mia roso caeli revenis alla vulpo adiau, li diris, adiau, diris la vulpo. Iem mia secreto, ci estas tre simpla. Oni bone vidas nur per sia coro, la essenzo estas nevidebla per oculoi. La essenzo estas nevidebla per oculoi, ripetis la eta princo por memori. La tempo, cion vi maus paris pro via roso, faris vian roson tieo grava. La tempo, cium mi paris pro mia roso, ripetis la etta prinzo por memori. La homoi forgesis citiun verajon, tiris la vulpo, sed vinne forgesu gin. Vi, forges vi farijas por ciam respondetsa por tio, cion vi mausovagigis. Vi estas respondetsa por via roso mi estas respondetsa por mia roso ripetis la eta prinzo por memori Bonan tagon, diris la eta prinzo. — Bonan tagon, diris la rel shangisto. Kion vi faras ci demandis la eta prinzo. — Mi apartigas voyagianto in popacoi da mi unuoi, diris la rel shangisto mi esperas ien dextren, ien mau dextren, la trainoin kiwi for portas ilin. Cai lumanta rapid vagonaro, mugianta kiel fulmo tondro, tremigis la budon de la rel shangisto. Ili certe urgigias, diris la eta princo. Cion ili sercias? Dion nescias ec la locomotiv estro, respondis la rel shangisto cae an la inversa directo mugis dua lumanta rapida vagonaro. «Ciu ili jam revenas?» demandis la etta prinzo. «Ili ne estas la samai,» diris la rel shangisto, «temas pri inter shangio!» «Ciu ili ne estis contentai tie, kie ili estis?» «Oni ne niam estas contenta tie, kie oni estas!» diris la rel shangisto. Kai kiel fulmotondro mugis tria lumanta rapid vagonaro. Ču ili post sekvas la unuain voyagiantoin, demandis la eta princo. Ili post sekvas nenion ain, diris la rel shangisto. Ili tie dormas au oscedas, nur infanoi platigas siain nasoin sur la fenestroi. Nur la infano iscias quion ili sercias, diris la eta princo. Ili dedicas tempon al pupo eo cifonoi, cae gi farigas tre grava, cae se oni forprenas gin de ili, ili ploras. Ili havas fortunon, diris la rel shangisto. Bonan tagon, diris la eta princo. Bonan tagon, diris la ventisto. Li estis ventisto de perfectigitai piloloi, kiwi kvi etigas soifon. Oni glutas ilin po unu ciu semaine, kai oni ne plus sentas pezonon trinki. Kial vi vendas tian ajun?» Demandis la etta prinzo. Estas grava tempo sparo, diris la ventisto expertoi faris calculoin. Oni sparas quindec tri minutoin ciu semaine. Cai cion oni faras per tivi quindec tri minutoi? Oni faras per ili cion oni volas. Se mi havus quindec tri minutoin por for uzi, diris al sila et mi pasius tutte mal rapide al fontano. estis la ocatago tago mia paneo en la deserto, caimi mi estis auscultinta la pri la vendisto trincantela la stancuton de mia Ho, mi diris al eta princo, memorajoi ja estas peletai, sed mi ancorrau ne riparis mian aviadilon. Mi havas neniom plu por trinki, kai ankao mi estus felicia se mi povus pasit tutte mao rapide al fontano. Mia amico la vulpo, li diris al mi. Mia etulo, ne temas pluu pri la vulpo. Cial? Cerni baldao mortos proso ifo. Linne comprenis mian resonadon, kai respondis al mi. Estas bone, ke oni havis amicon, et ecce oni estas baldao mortonta mi estas tre contenta che mi havis amicon pulpo. Linne taxas la dangeron, mi pensis. Linne niam malsatas, nec iam soifas. Iom da suno suficias al li. Sed li rigardis min, cae respondis al mia penso. Ancau mi soifas, niser ciuputon. Mi gestis la cetse estas sensense serciputon hazarde en deserta vastego. Tamen ni ec iris. Post plur hora silenta marchado, nocto falis caisteloi ec lumis. Mi vidis ilin quasau en sonjo, iom febrante proso ifo. La vortoi della eta princo dansis en mia memoro. Ciù do ancal viso ifas, Mi demandis lin, sed li ne respondis al mia demando. Li simple diris, «Akvo povas esti bona ancau por la coro?» Mi ne comprenis lian respondon, sed mi silentis. Mi bones cis, che nenieu utilus demandi lin. Li estis latsa, li sidigis. Mi sidigis apud li, cae post silento li daurigis, La steloi estas pelai pro iu floro, kiun oni ne vidas. Certe, mi respondis, kai sen paroli mi rigardis la faudoin de sablo an la lun lumo. La deserto estas pela, li audonis. Kai estis vere, mi ciam amis desertoin. Oni sidijas sur sablan ondon, oni vidas nenion oni nenion audas, ca itamen io radias an silento. Cio peligas deserton, diris la eta princo, estas ke gi ie casas puton. Mi miris subite comprenit iun misteran radiadon de la sablo. Ciam mi estis knabetto, mi logis an antiqua domo, cae legendo racontis, que tesoro tie estas profunde en compreneble neniam ius cis malcovrigin eble et nec sercis gin sed gi an sorcis la tutan domon mia domo cachis secreton an la fundo de sia corro yes mi diris alla et aprinzo chu temas pri domo chu pri steloi chu pri deserto quio faras ilian belezon estas nevidebla. Mi estas contenta che vi opinias cul mia vulpo, li diris. Ciar la etta prinzo ec dormis, mi levis lin an miaien bragoin cae denove ec iris. Mi estis emociata. Sainis al mi che mi portas fragilan tresoron, et sainis al mi che estas nenio pli fragila surtero. Mili gardis an la lun lumo tiun palan fronton, tiuin fermitain oculoin, tiuin hard bukloin, kiui tremetis an vento. Kai mi diris al mi, Tio kion mi vidas, estas nur xelo, kio plei gravas, estas nevidebla. Char liai duone maufermitai lipoi ridetis, mi ancaudiris al mi, Tio kion mi Cio tium cortusias min pri la dormanta princetto estas lia fidelezzo al floro, estas piudo de roso ciu radias interne de li ciel flamo de lampo ecce ciam li dormas. Cai mi sentis che li estas ecce pli fragila. Oni jatevas shirmi lampoin, vent plovo povas ilin estingi. Cai tiel iranta tagige mi malcovris la puton. Homoi, tiris la etta prinzo, en stopas sin en rapid vagonaroin, sed ili ne plus sias kion ili sercias, tiam ili agitijas cairond iras. Caili audonis, ne indas. La puto kion ni atengis, nesimilis al Saharai putoi. Saharai putoi estas nurai truoi fositai en la sablo. Tiuci similis al vilagia puto. Sed tie estis neniu vilagio, kai mi pensis, ke mi nur sonjas. Estas strange, mi diris alla etta princo. Cio estas preta, pulio, sitelo, kai snuro. Li ridis, tusis la snuron ludigis la pulion. Cae la pulio knaris cieo mal vento flago, ciam vento longe dormis. Ciu vi audas, diris la etta princo, ni jus vecisti un puton, cae gi cantas. Mine volis, ge li strecidiu. Lasum fari, mi diris, dio tropezas por vii mal rapide mi suprentiris la sitelon cis la rando de la puto. Tie mi tutte stabiligis cin, e miei oreloi daure sonis la canto de la pulio, cai en la ancora o tremetanta aquo mi vidis tremetantan sunon. Mi so i fastiunci aquon, diris la etta princo, tonu au mi por trinki, cai mi comprenis cion li sercis mille vis lasite longis lia ilipoi, trincante li fermis siain oculoin. Dio estis dolcia kiel festo. Diu akvo estis io alia ol nura nutrajo. Gi estis nascita eo voi irado sub steloi, eo canto de pulio, eo streccio de miai bracoi. Gi estis por la coro bona kieo donatso kiam mi estis knabeto, la lumo de la crist arbo, la musico de la mes nocta meso, cae la dolcezzo de la ridetoi, same donis radiadon alla crist nasca donazzo, cium mi ricevis. Homoi ce vi culturas quim miu rosoin en unu giardeno, diris la etta princo, cae tamen ili tie ne trovas, cion ili sercias. Ili ne trovas tion, mi respondis kai ia ili povus trovi kion ili serchas en unu sola roso au an iom da aquo certe mi respondis kai la eta princo audonis sed la oculoi estas plindai necessas serci per la coro mi estis trinkinta mi spiris bone tagige la cielo estas miel colora Mi felicis ancao protiu mie la coloro. Cialdo mi exentis angoron. Necesas che vi plenumu viam promeson. Dolce tiris almi la etta prinzo, quiu denove sidigis apud mi. Chiun promeson? Vi sias, pushumon por mia chafeto. Mi estas respondetsa pritiu floro mi eo posigis mia in La etta princo ecvidis ilin, cae diris ridante, Viai baobaboi iom similas al brasicoi. Ho, mit tiel multe fiera pro miai baobab te segnoi. Pri via vulpo la oreloi iom similas al cornoi, cae estas trolongai. Cae li denove ridis, vi estas mau justa et tulo, minne nion siis segni krom fermitae kai mau fermitae boaoi. Hoti jo taugos, li la infano is sias. Do mid te segnis pusumon. Kai donante gin alli, mi sentis cor premon. Vi havas projektojen kiuin mine konas? Vi mine konas? Sciu, che morgau estos la tatreveno de mia falo sur teron. Cai, post silento, li diris ancorau. Mi falis proxime decitie. Cai li rugigis. De nove, ne comprenante cial, mi sentis strangan angoron. Tamen demando venis em mian menson. Do ne estis hazardo, che vi promenis tutte sola, miu meilo in mal de ciui en logicita e landoi, TIAM matene antau octagoi, ciam mi conatigis cum vi. Ciu vi estis reiranta directe al via fal puncto? La ETA PRINZO de nove rugigis, cai hesite mi audonis. Eble pro la tatreveno? La ETA PRINZO refoie rugigis, Li neniam respondis al demandoi, sed ciam oni rugigias, tio signifas yes, cune? Ha, mi diris al li, mi timas. Sed li respondis al mi, nun vi tevas labori, vi tevas reiri al via maschino. Mi attendos vin citie. Revenu morga o vespere. apud la putto estis ruino de malnova stona muro. Ciam la sequantan tagon vespere mi revenis de mia laboro, mi equidis de mau proxime mian etan princon sidantan tie supre, cun cruroi pendantai. Cai mi audis lin paroli. Ciu vi do ne memoras pritio? Tio estis nejuste citie, alia vocio sendube respondis alli, char li contraudiris. Iesia, iesia, ja estas la tago, sed citie ne estas la loco. Mi plue iris directe alla muro. Mi ancora unenium vidis, nec audis. Tamen la eta princo de respondis. Certe, vi vidos, kie trovigas sur la sablo la comenzo de miai pied signoi nur tie attendo min mi estos tie ci nocte mi estis je dudek metroi de la muro kai mi ja ancora un enion vidis post silenta momento la eta princo daurigis ci vi havas bonan venenon ci vi estas certa che vi ne longe suferigos min Ni mi hautis cor premite sed mi ancora un ne comprenis nun for iru, li diris. Mi volas re iri mau supren. Tiam mi mem ec rigardis al piedo del muro, cae mi exautis. Tie estis levigianta contraula etta princo, unu eutivi flavai serpentoi, kiwi executas vin en tritec secundoi. Penante eu posigi mian revolveron, mi ec curis, sed audante la bruon, la serpento lasi sin mao rapide glit fali en la sablon, gieu mal aperanta fonto, cae, netro rapidante, trasovigis cun metala susurro inter stonoi. Mi alguris la muron giusta tempe por capti an bracumon mian princan etulon, diel palan gieu negio. Cia afero, num vi parolas cum serpentoi. Mi temetis lian ciaman or coloran fullardon. Mi mausecigis liain tempioin, cae mi trincigis lin. Cae tiam mi nenion plu curagis demandilin. Li rigardis min grave, cae bracumis mian colon. Mi sentis lian coron batti cieu coretto de paffita mortanta birdetto. li diris al mi, estas contenta, ke vi trovis tion kio mankis al via machino, vi povos reiri heimen. Kieu vi sias tion? Mi ja venis por annonsi alli, che malgrau ciui miai mi successis mian laboron. Li nenion respondis al mia demando, sed audonis. ankau mi hodijau reiros heimen. kai melancolie, estas multe pli proxime multe pli facile mi sentis ke io ekster ordinara okazas mi premis lin en mia ibrako ki eu infaneton kai tamen shinis al mi ke li glitas suben en abismon kai mi ne povas fari ion ajn por lin reteni Lia rigardo estis seriosa, per digianta an mau proximetson. Mi havas vian shafeton, cae mi havas la keston por la shafeto, cae ancau la pusumon. Cae li malgaie ridetis. Mi longe attendis, mi sentis, ke li iom post iom rebic ligas. Vi timis et tulo. Li timis, compreneble, sed li dolce ridis mi ancora opli multe timos hodia o vespere. De nove mi sentis min frosta pro la consio de io ne compensebla, ca imi comprenis, che min ne povas ec pensi, che min ne niam plu audos diun ridon. Gi estis por mi quasau au fonteto an deserto. Etulo, Et mi ancora volas audi vin ridi. Sed li diris al mi, tiun ci nocton unu jarro estas pasinta. Mia stelo trovigios giuste super la loco, cien mi falis lastan jarron. Et tulo, citiu aferro pri serpento, cae rendevuo vuo, cae stelo estas malbona sonjo, cune? Sed li ne respondis al mia demando. Li diris, Tio estas grava, tio ne videblas. Certe. Estas kio pri tiu floro, Se vi amas floron, quiu trovijas sur iu stelo, placias alvi rigardi la cielon dum nocte. Civi steloi estas florumitai. Certe. Estas same quieo pri aquo. Tiu quiun vi tonis almi por trinqui estis quasau musico pro la pulio cae la snuro. Vi memoras. Ci estis bon gusta. Certe. Nocte vi rigardados steloin. La mia estas troeta, porce mi povu montrigin al vi. Estas plibone tiel. Mia stelo estos por vi unu eula steloi. Tial vi chatos rigardadi ciuin steloin. Ili ciuis estos viei amicoi. Cai crome, mi tonos al vi tonatson. Li denove ridis. Ha Etulo, Etulo, mi amas audi vian ridon. Juste gi estos mia donatso. Estos cieu pritiu aquo. Kion vi volas tidi? Homoi havas steloin, kiwi ne estas samai. Por tiiui kiwi voyagas, steloi estas quidantoi. Por aliai ili estas nur mau grandai lumoi. Por aliai kiwi estas sien tsuloi, Ili estas problemoi. Por mia negocisto, ili estis oro. Sed cibi tivi steloi silentas. Vi mem havos steloin, cia in neniu alia havas. Cion vi volas diri? Ciam vi rigardos la cielon dum nocte, cer mi lojos sur unu eul asteloi, ca iridos sur unu eul ili, tiam estos por vi quas au cibi steloi ridus. VI HAVOS STELOIN CIVI CAPABLAS RIDI. CA ILI DENOVE RIDIS. POST QUIAM VI CONSOLIDIOS, ONI CIAM CONSOLIDIAS. VI ESTOS CONTENTA QUE VI MIN CONIS. VI CIAM ESTOS MIA AMICO. VI DESIROS RIDI CUM MI. CA FOIE IEM VI MAUFERMOS FENESTRON NUR POR PLEZURO kai viai amicoi multe miros vidi, vi ridas ricardante la cielon. Tiam vi diros al ili, yes, la steloi ciem ridigas min, kai ili opinios, ke vi frenesas, kai vi pensos, ke mi faris por vi suffice acian scherzon. Kai li daure ridis. Estos quasau anstatau steloin, mitonu salvi amason dating tiletoi kiwi kapablas ridi. Kaili denove ridis, poste li seriosigis. Pricitiu nocto, siu, ne venu. Mi ne forlasos vin. Mi aspectos quasau sentanta doloron, quasau mortanta. Estas tiel, ne venu por vidition, ne indas. Mi ne forlasos vin sed tio zorgigis lin. Mi tiras tion al vi, ancao pro la serpento. Ne pre necesas, che gi ne mordu vin, serpento ia estas malizai, ili povas mordi por sia plesuro. Mi ne forlasos vin, tamen io tranquilligis lin. Estas vere, che ili ne havas plu venenon por mordi dua foie, Diu nocte mine vidis lin equo voi iri. Li forcuris sem brue. Ciam mi successis atingi lin, li estis iranta decideme per rapidae pasioi. Li nur diris al mi, ha vi estas citie. Cai li prenis mian manon, sed li de nove mal tranquiligis. Vi ne faras bone, vi afflictigios mi shainos morta, kai tio ne estos vero. Mi mem silentis. Comprenu, estas tromau proxime. Mi ne povas forporti tion ci corpon, ci estas tropeza. Mi mem silentis. Sed ci estos cieo malnova nova forlasita scelo. Mal novae sheloi ne estas malgaiga afero. Mi mem silentis. Li iom sen curagigis, sed ancora o strecis siein fortoin. Nu, estos charme, anca mi rigardados la steloin. ciui steloi estos putoi cun rustitai pulioi. ciui steloi versos al mii por trinqui. Mi silentis. Estos tiel amuse, vi havos quincent miliono in tiletoi? mi havos quincent miliono in da fontoi. Caeli ancau excellentis, charli li ploris. Citie, lasum in io me pasi sola. Caeli si digis, char timis. Li diris ancau, vi sias primia floro, mi estas respondetza, caigi estas tiel malforta, cai tiel naiva ci havas nur quar et taen por sin defendi contra la mondo mi mem sidigis charmine plu po viste ni min starante li diris to tio estas cio li ancora iom hesitis poste levigis li pacis uno pacion mine capablis movigi Nur io flava fulmis apud lia maleolo, Li restis unumenton moova Li ne kriis: Li falis ma rapide kiel forhakita arbo. Dio eĉfaris neniun bruon pro la sablo.